Changlangso inghanji don atovar kaheno pen ajok kesung nang. Sonsi athak Arnam Langpi KSA Branch Anirson Teron pen ajok mei chepehen phupon. Laso along nangkachetongdunji B President Joysing Bey lapen akaprek prekjam prekjam social organization ahin pen sitame nangchetongdunlo. Lapusonsi rat atum pen kepachini mate kachiningri alamthe ke non amat prapjin pen tovar nangsonse pivek tha mate nangsonse pivek nangji. Ladak non doprong arat atum hithi kulat kedam kevang mate chojor cholang an sitame akesung nanglo. Lapen sarphu sarpi kebi kethi lo kacharli asomar an sitame akesung nang. Lasi non kedobom CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Doctor Numal Momin atum aphan sitame chiningripon. Puthot lamthe le arjupon ik sinang. Silonijan pen Dharam Terang, Karbi Anglong, TV9 News. Ahoklo, Tuliram Ronghang sir. Nelitum aphan prapjin pen, nelitum aphan nangkepiji aphansi labangso ali ke-ik, nelitum aphan kepiji aphansi nangphan chiningrilo. Athema nangli kedamtang ahut ningkan 2001 aningkan angbong nangli labangso atovar aphan nangli kachechak alam nelitum sitame halabangso arni nelitum sitame nang-arjudun longlo. Nanglitum kaningje lahenlo, labangso atovar nelitum ali ke-ik nangpipo pu nangli kipu pen. Pini arni an sitame nelitum labangso ali ke-ik nelitum kateroi longledet pen apot nelitum aning duklo. Rat atum sitame nelitum sarpi sarpo lapen ove kimi atum sitame nelitum akasiksak asonsi nelitum chetheklong. Apot ansi kachingthur ponbomji aphan la tovar eson bai nelitum aphan kipi ponji aphansi chiningrilo. Pet pet neli lo charli asong pen neli isi kachiningri dam, Team Karbi Anglong aphan kachiningri dam ke lapulo. Nanglitum, nelitum arat aphan, nelitum Karbi osomar atum aphan, ba kesar atum sitame, ba sarpimar atum sitame, nanglitum chojor cholang ahun sitame kepaphi hupsi dokok, lapen lo kecharli amumar atum sitame kepaphi hupsi dokok apotsi neli jasemet pet pen Team Karbi Anglong, Doctor Tuliram Ronghang, lapen Team Karbi Anglong state body atum aphan sitame ning aklong pen neli kachiningri dam abang ke lalo, nanglitum nahok pen sitame ladak nelitum aphan nang-inghon ra, nangjinso ra, labangso atovar nanglitum prapjin pen nang-otpi asonte nelitum arat atum sitame labangso kesung pen jokpo pusi neli lo charli asong pen Team Karbi Anglong atum aphan chiningri damlo. Tangte bangso amei